Ngā wai karekare o Rotorua i tēnei rangi, he kaupapa e hono tahi ana i ngā tikanga Māori ki ngā ture whakaruru wai o ēnei rā. Ā, ko ngā tauira nō te kura tuatahi o Rotorua tērā e ako ana i wēnei tikanga. Anei te pūrongo a Manawa Wright. Kia mau! Hī! Ki te hoi! Hī! Haruru ana ngā reo whakawai, ko te hoi waka te whai. Te waimarietanga kua puta mai a Tamanui-te-Rā i te rā nei, kāre anō kei te karekare ngā wai, ngā wai, e āhua mārino te wai ināianei, nā reira, he pai. Ka ora tēnei kaupapa i te rā nei ki ngā ringa raupā o tēnei kaiwhakatere waka. I love the water, I love our tangatas and we're here for the people. I te rā nei kua tae mai te marea ki te ako me te paku whakaora i ēnei tikanga hoe waka tangata o nehe. Kei te mataku ahau, kei te harikoa ahau, ā, kei te harikoa atu. He wā anō mō ā tātou nei tamariki hei, hei ako i ngā momo, ngā momo mahi ki runga i te waka. Seeing them have a good time, realise where our people came from, how they travelled, and seeing the expression on their faces when they finish. They love it. Āe marika he mea nui te tūhonohono ki onamata, engari he mea nui hoki ngā tikanga haumaru o nāianei. Safety is one of our first priorities of teaching before we even get them out on the water. Talk, communicate. E tika ana ki tō tātou nei kura ki a mātou he momo, he momo puna wai hei parakatihi i a rātou ki te mahi i ēnei momo mahi. Tuia ki te ora ngā tikanga, ka ora te iwi. We like it to see it go on and on and on forever. So without these, we're really nothing. Nā Te Wānanga o Aotearoa ki Rotorua ēnei waka tangata. E ngākau nui ana rātou ki te whakarauora i ēnei tikanga whakatere waka e tāmate haere ana. Koia te tōmina, mā tēnei mahi i te rā nei, ka whai kaihoe hou ēnei waka tangata, haere ake nei. Manawa Wright, Te Karere.